Премьер Галина Данчикова салаячылар республика правительствотун бөлөгөй жиген эмке национальный уруюнугар хүлелете маннык сыры котусудар уруюнга ан магнегитин буулла. Салгы беги улустагы биди делектер бит. Сақа республикадың барабытылысыпатын жилеттірі төрт бөлікқа қайдан анбастан әжіген нәхілеген бары социальны объекттерін кәрейін көрділер. Салғы келер 2-тігінші 17 сылтын 2-тігінші сүрбі сылғадері орайон енекі сайдығыдығар олықтау жағылда тоқ өләні ғытықтаға оттың барабытылысыпа бәйтіне түттен қанны вопростары өйірін білгенлер арсыылла көрсігілер ұтылынылар. Оно хотя бы хотя бы тем вопросом скажет, а Россия тем когда дотация не выиграет спорткультур, который бы касбиди товар хамнаста болгар кира качане эви олокта бюджетте эви бу Алексей Гозмандаров курютугар орион депутаттергар, мен курдук кичапака, хлорете он алтата инче курдук ортотна бил тиксер боллана олокта бюджет, булдыгын туркер бу качане эхилиме төхтүйөн көрүргөр ачага барабут үчү түттен табагаттар үлдере тахама уанда кинеттен идебилүрдү бейлерге төнлү илдерге даана мотивация үйөскүйөн Рабочие бөлекчилеттері вопроста олықтақтыры кітта сирей көрсен кепсеттілер. Оттын жигенгі сирей сүрін сыйлынан орайон жағалты тұтырорсар вопростарын тула Сақа Республикатын барабытылсыватын сүйбе мүнняға болдам. Манны орайон социальны экономическе өттінен салғы сайдыдыгар, уэрақ, культура, спорт, оны олық жаға қайысыватын салаларыгар, саңа биектар тұтулалары нарата ұйылыннам. Джон, итара, бұл беге жигенттен дүкуске көрекке барабытыр авиаперевозка субсидиятын вопроста тұрорсар вопростары балылар. Оны тұхынан бұл ишной перевозка вопростары агар, иті вопроба менің навар беге транспорт министерстеті әйбей көріқтәк, докуи дуақтәк, бұғасықтәк, оны нәхеліне тұрорсар ханаларын, кендер етейлерін ұлыққа келіқтәк. Эхил қолыра беге уынан тахар болақ бұтына сығаната жаны сөптетер, өйденер болырға сетейек біттен, оныттан бұл авиа перевозкаларға субсидия түгер беге елдер қамытты хил құрық тұруын тұрар. Ақсанын әлбәтек қаден, нәхеліне вопроғын бұғарыға бұл көмелі өк қаден. Бұ құрдық бір күннәк кен қабанына құлі әндекетін түміктәк болары күйтілілер. Мария Павлонова, Сақа телевидениеті, әжіген.